Nai garing go pura sing tong tong ton ton ni pekya para hai ga line ju hoi. Orono sing tini full night camping khai nai. Sini camping tent ro kring ke ba. Buni garing go sim camping ma khape shu phai. Niko tini sini battery rok emitter rok tujak pura khobung esa salok phono mo battery paigla asa joroti powerful battery ms kubang. Nai di sing garing go tini full night thunani pura bera buru kre one side chimsi bera. Mui rok muni pai sing tai ko maisale tong laika. So hello bye song bhai tong bhai khak le no kaham no tong mai na hane ke tini ni blog ke belang khatar na ding nai jeng tabuk bolongo camping khana thang tongo pura full night a bolong bo pura para gana kini ni bolong ya para bai prai 3-4 km haksal pura hasgo se gai sing total 3 jon tongo oro manai sung tongo manai khorsa tongo gai ta sapung blog khorsa tongo ga live ni tini no first time o mai ke bolongo full night camping gai belakina kirma sinchang na tini blog ngano skip kaya pai thak joro nai tong de gai tini ni blog just kapano 10k views nango 1k like nango nongni please norong bagi nari asike khatarna jeng camping khane thangi tongo bolong norong no phunung nai bagai ngano tini ni blog no skip kaya pai thak joro nai tong de gai nong thani kaisa sikon sa request ani channel ko talang gai video no nai tong gai please kisa subscribe kai 1k complete khajabi section bai 1k complete ngai tong kha ngano tini ni blog nai enjoy khadi igiyang logi tongo munai khoroksa engkai ko yango sapung tongo bahai sagare ki kiri ma bekas berap beram sering beram gini mani oh marang nai tini khobong bahai tongnasa ta kiri tongo ke de abo thang ni tara khin ni mana tong ma ya hor te phir phai me bla gaban bagai mane kiri phana ma to hinai te hor onek hakal bahai pe phir kanya nako ang mamon kiri ui tongkha hor kasaro da sigri jagro da ekdom kharna rong nangno engne chinjani bolongo belang kirma sincha bolong rogo boi sikar rok khaina thangna rok belang sigri jak ko ngai kiri tongkha mono sungora sigri jango tini ngai norok nai tongni sigri jak ya ngai sung pura mane jotono ready khajak aro songchana neng konan bagai light dong busungnan bagai sung pura emitter rok battery rok sung jotom tijak pura full night light busung tongnan bagai jotono ready khai sung tilaijak mane ro hi naide purai 3-4 ta bag chini jotono ngai yango tetu jo botongo sini sinlogi sirok botongo sin tetu song mak tham tongo he naide jengga tung total 6 ga 6 jon so finally jeng tabo para rok laikya ge jeng tabo hasuk ya phango sopai ga jeng tabo ka hasuk thakao kasinai ge noro emne baksa tak phanchi phek rok sene wansugui tongna to be phek ya jeng noro no khana phungai kai phunuknai jeng to ta khopung no full night jeng oro camping khanai bla ge jeng khana phungai phuruk je tabuk jeng je thangma jagana hoite nok pujoro no phunugui phainai noro ga puru night tong de real da fake nuknai kamkai markai lengkha kolom teaska phaika pura risi si thangmaichu mic rok si nos tong thangmai kya je tabani khorang khanai tongmo mic sara noro kisa khorang kom khanai mano mic pura nos tongui thangpai kya sujara hima baisi tang baike bajani enkai mic sara si tabo record khlaima tongsibo markai lengkha sana kokri khaisi mo bag markai khilika yango bag rok kabang ma gasini mani rok yang si rok teb lengjaka si rok mangni tongsi tema saka phailia kirinani kokhai saislap krikha asake lengmang se marang su khaisi gesin thani taisi tini camping tent bukrei jeng tini buni garing kesamo se thunai taise kono ri rok bo asu tuja gya tini khopong bhaike thuna namo se manai tongsibo jeng tabui ko hasam kai tonglayo bolong ne hasam tai prai 1 km lama tongo naide mo thango jeng nok pos nang knoi sima tilai hilegmani taka sajung sima taisu lama chekon kai oma yak asu jora phaimase yak sasoka tago tai 1 km bhaike trang thanani jeng ta bolongo himlai tonglayo pura hasako sokpa kya nongo sal tongsani jeng phaiga phunugi mangkhamo horongi thangpa kya kai sapung kikiri ga sagre uma lengmani bor kiru ni iko yang sirok chin loi knei borok no borok thar phaiga jeng no chinte tu lama ro se buphang rok uma pura marangkha lama ro buphang rok sida himto kya kiri sora sing to hoble bolong kita habo baise motine hobong baike tonglani amose kokhai A few moments later. So finally bolongo sokpai keseng je singtini camping khaina jaga sobai ka aro buni kaisa garing kesam mankha hugo geseng oro phai sobai ka geseng oro tini full night camping khai tongnai oro asaka lengkha na je kamsli pura sithama ka kolam tini uma sana ko kri khaisa asaka lengkha geseng taboro ko current rok fitting khailai tonglayo jeng oro light rok rok tui phaibla battery rok geseng tabo oro fitting rok khalai nai tonglayo tang sobai drop jeng niko tini sini battery rok emitter rok tujak pura khobung esa salok phono mo battery paigla asa joroti powerful battery ms kubang jeng ta current rok fitting khalai nai tonglayo andra gundra baike tongmanai ba sekang light no sekang ma musangra nai bile yang oi ko manai light rok thepanan bai thikai tongo yang kai ko bin buri baska jala khajak mani marna tongo
Ano beri aman tol sih. Cia. Jadi ko yang kari ras khuk sisu kolam jang mani. Yang mana nanya kok. Pa ni nam tu buza khaing to hamle. Kalau di mana sini. Yang sirok te bleng jakhana blasa morok ma. Sirok phano sikija tongse bolong soi mani himnas nali abus kango. Sini kesar mangsa hapsu. So finally sini light rock jengkha. Engkai taksi kisa kirimani hamsu. Oma thasa andra gunra puro kisa kirima hayengai thanga ako light ni first time. Tinisi oma heke camping khajan bagai bolong bisingamu bahasuk bisingo se kono paragana boyangkai. Naji tinini garing pura bera buru sekring able. Pura bera kriyo sengtini hopunga esak full night tongwi thani. Oma motairong saiman chine haisi. Iko yangkai gamsa se kansisu kolomjang mani. Pura nó tong hay mah pura. Kamu hasil sob kan. Sucian sih. Nanya di sengo garing go se tini full night thunani pura bera buru krei one side chimsi bera. Pura khola khuli jaga sate se. Light dog sing ba khasini. Takhire kirina kri khasek tong tok sing thangsiu. So finally sini horni chamuni bagai ko mai box drop ngajeng ta mai song tongo mui kito songje ko mui kunji khaje ko mui songnani bagai ke tai jotono mane ma jona khai tujak do thokai tus tujak lia pogai amana tak baike mui songchanani sogri salaya nangsioni tini ke brikhe bajani thokai pogai phaika oro phaise mui tuman phaisu ses tini marangkha laitan tonglayo sung tabuk go mui rok tabuk snamna puro berana rok nangnai bla ka maisana puro jeng lai rok nangnai amon bagai lai rok tan tong phalayo jeng kiriman bagai nadi ekta jagana jeng katham ma phalayo gana phano a kiri ho baron ko gyable Di mana salah? Mana gana? skin klogan na nai de garingo pura jeng tong tok ton toni phekya para haika line di woi orono jeng tini full night camping khainai sini camping tent rok kring ke ba buini garingo sim camping ma khaipesu phai yango ho tok phulai tonglayo sapung ba yang manai kangka phulai di tok sok tonglayo tabuk phuyo koi pai songnani bagai maike muna koi pai pekha ma tungmani betla tabo khai mui songnan bagai tok raklai tonglayo o sirok knai singno tini logiri tongphailyo mokhai changku bin mungkhai ma chinsino o temas kha boini sisi am sinaro boy tongphaio kai finally sini tok bahan kragyo koi pai reding jak ketak mosla rok rikhaino gosi makha aro chorong tongkring kai so finally sini mui rok jotono majon rok ro retiar ketabo khai yango sapung blok hor musanga nai tungo ketabo khai mui boxa sinaita nari sin mui kholobmani laisi amake kholobjak kuno kholobjane mane muni kun tusagya tini yang manai so yang sapung blok bok kene bisi kosto makha ai di borok kene joto kisu krakha gokha joto kisu khaka ang hai suru blok simi khai tongo mai ke camera saksagai borok kobang sarne haisi kosta khaima bolla अच्छा takhu jorle ki kirika sagre Tak tu zorot lagi to mana kiri sora paling ya ko. Tapi nanti hor kusoro na kirno mana semi kota. ge hopung rok tini anjani bahai rok no Abo haba horo semi sini tak semi kota tak kiri aku. kamsilo khungma paikha kolomani ekdom tongmalia gai taksu jora kirimale kiriyako iko uglogon rok nungna o light ni power by kiriyako gai juriso light o kiri gai kiri khamu gai o phaipru rok lamo kisa kiri sro sro ongkha gai taksu jora le oro sokoi male kile kiriyako light o rok ganang bla A few moments later. pura mayo khumani manusuka tonglai sima lalia gai tabo horni ko 10:30 baji tongkha gai maibo khukyabla gam bagai sini ko maisai tonglaka maisai nagra na jebaje tarpore jebaje live ni ono first time horogo ma hike hasuk rogo camping khaimani oma hike waisbana hasuk rogo borong rogo ma hike camping rokai mai rok salaijiya je tinino live ni first time belakheno taksu dortile aramo nang tongkha pula puro ka kirima haingka phaipuru gai tabo khai oro light rok bo ganang khai ba hasuk kirilia nobar bo ekdom sip sip pura kuno ro fan rok nangya pura asin seven thanda haisi mui rok munui pai sing tai ko maisalai tonglaka borok ka saprax tonglaka haisi ang khai taksu start khainani mui thokri sinai di pura thoganang haing thangable thoka mui Kiri ka. thokri fan thoganable
sida kabang masa sabal ali ya dek tong hun hari a ka tham si tok masa kotor ma ke ba mui bahai to thoka sagre so finally mai tiyo ko sai te le kha thok thu ya cái mui to motamoti thoka ga thok rok tong ga te thoka mo cái seng bo thok tu na ni pogoi thangka ora phai se muitu mani phai chu cái ya to tong mangla khopo iko masa thonai mang ni mrang na de pon seng ma thlai nei no to bo joto borok asuk bahai serious ke thimane ba bolong rogo bolong ni mani rok pon phai mano kuno musa pon mam ro dei risk bla he da gaun bagai cheng no thuya ke ba update di to na hopung no cheng tam tam khai tong lai buti kuno musa rok thakai no joto no phunuk nai no video no paithak jora no nai tong di cheng mai bak se kreng no bar khai pura se thana thana phai oro o mai asi pon paya hai si kuno fan ten nangya pura aram second thui tong mano hopung aram khai no এমনি ওর বলঙ্গ নাই পুরা কিসা ফোন কোনো ওর থাম্পু ইয়ংখার কিসা ফোন ফায়া অনেক আরাম ন जों অনেক আরাম জাগানো সবাইকে হেমানো ओमफ्राय মুত্রে হে কিসা কিসা ফাইস দंखा ओमफ्राय थुनानै बकिसा खिरिमा हाइबाङै दंखा ओमफ्राय नरनो हपनो आपडेट di tongसों so vibe song nरनो good morning no hinchinaय tagi hinke tago fungai kha ओमफ्राय जों हपung pura oron tongkha जों बेलेगने बखरक सासुका मुत्रे पायनि मारं सुका एकदम ang to egon taro par ma thulia na chin logiro ni morok khai pura kisafan thulia morok na no mure hora desu ma hino ang khai ekdom tongmalia ma roko kha khai ko asom mutre thang asom mutre thero ngati khemang no fungai kha ai di view daga fungai jak khai tabuk timing tongo 4:23 am khai जों iko 5 ta rogo oron thangsinai khai kita aiga to honai जों tong layo belekne bokrok sasuka markhai tanro hopung thuya bahai ga aima sagre abo kuno mane thuna musle kisa fanji mane thuna musle ga ba hanya asugoi kini no kok salai ale kata bono murang man angkai ekdom thuya tongmali asga mukri phakya mukri phe mai chakhai no tong ekdom pura tongman kostong suka angkai game rok thangna kang okha angkai ekta duita jora rok le tongkha angkai ulo kha kisa ma rok okha asom mukri thango thai rongo ekdom kirimani bagai ako bolong rok wasipan phaisi able bolong kotor mawo जों गोथामसे ओंखा बाtam किरिया tongnai ba ओमफ्राय लाइदok rijak bo si tobo kiriya ga laidok rijak horok musai tongo jang khai kiri kamo norongo phunukano chingmia horo to norongo kaham khe gari rok phunukgui malia norok nugui malia na tak norok phunukan nai chingmia horo je thumani camping khaimani je gari butui nai i ko tolao chingmia horo thumani jaga hingkai o gari ngono chingmia horo full night camping khaio hingkai sinmani rok aro no kuchung hingkai ching yango hapung sakao ebo nobar sip thanda suga hinai yango berai tonglai phaimani bokrok bori himsuga hinai nai tongni norok na phunukano chingmia horo je thumani gari butui obosta omo gari ni hal butui norongo phunukano nai tongdi iko gari nai vibe song butui pura bera yang one side chimbar ya bera tei bera kwrui so finally nogo thangsinai phungbai kha hingkai ba hingkai ekdom muktrebo payang suka kostong suka hingkai full night जों kaham kwrwngkhai no phungrok gaikha oro kaham kwrwngkhai no chini je जों camping khainani phalaimani kaham kwrwngkhai no camping khaimaka kuno mungsa sikri sokro kuno amo hairok kuno kwrui norogo tabuk phunuk tongo naide जों biangti phaikimia horo lama para bai bwswk khakchal bolong norogo ang जों tabuk phunugui thangnai norok nai tongni video no skip khayawui paithak jora जों mia horo ego yang bwskang tino phaio yang tikhaino phaimani jebono gari ni ogolok tikhe जों phalaio to yang sakatwi oro no huk jaigao to hotogui tongo sapungui naide eko जों jemia camping khaimani gari wngkha jaga si gari teb kaham wngna hinui जों phalaimasi pura bera buro kwrui si gari wati rok phaikha teb kosto wnglakhai tongani to wati rok phailaia baisi hingkai जों eko yang tino phailaio mia o hingkai जों tak je phaima lama tino thalaisinai mia phaipro o lama o bisi kiri sewa hingkai kisa kiri sorong thangkha hingkai जों sal tongsani bolongo hapai malia bwla mani rok jogal khaima horongui thangpaikha hingkai amoni bagui horo जों jat direct bolongo ma kaphaisu hingkai जों bolongo kaphai puruno prai 7 rok baisi tongkhana bra kha kiri khaisi ugolok bwswng nahar gari jora soike mia phaipro जों jeo phaimani jagani mungbo tongo amo wngkha hadu kolok hinjago mo pura hadu kolokma lama bai hadu kolokma pura himang lengsuka mia hasam kolokma hingkai ako jagani mungsa hadu kolok hingkai ba tabuk nogo thamrwkai heleng chingsio o mia muska aswkhe hilika mia pura yakse chona nai thangsio aswkai hilika o bag mia o ma pura rito pura chukti si thangmaisio kolom tini kolomani ekdom जों tabuk nogo thangtonglaio hingkai जों o lama tini phailaio mia rasta bolong lama sudo buihiman jaga simi kisa chikon titia lama tabuk ke hasukni lama paikha hingkai
yang go kai mo tak tau tola thanga ke no khetorok ban no mala sinai ngai ta kisa thanga ke no para mala sinai ngai yang ho pura bolong mang mo hasuk singnya ni son se bolong kotor no mo ya phaipro o bufang nugui ma khana no no phaipro phunuk mani ko mo no bufang go horba ge no kaham ke phunuk ma ya mia je intro ni pore je bathang mani jaga ko jaga no oron sing mia last bathag khalango ko sing mia no nugui ma khana sing tabuka hasuk ko kasinai hinai ke oron sing mia last bathak layo oron pore ke yang khana hasuk lama mamang yang ke ban dak kabang ma omo ke joton buni ban ke mote kisa thanga ke no tei langka thana wayang ke parang sinai ke yang khate kun parak re pura bolong mang mo no nugui man khana sing busuk haksalo phajak mia khoro onek khatarnak jaga haisi norong no sing je phaima lama kisa phunugui thangnai norong nai tongne sing busuk haksal biang ti phaikya mia nong no hoite ko hor mia to phunugui male norong nugui man khana hor ba bahai ke phunuk sinai ba kaham ke to malai kha iko yang ho khato mamang thangka ge iko yang no para oron hoje na para start khata ge yang janu glok di joton bolong mang thangka yang kun te para ni te kun grei pura hasuk mamang sumia yang kheta orte no phayo yang mo yang kheta orte lama mo yang bolong thangmani pura sipra ngai thangpa kha chinnok lama te chalkho tai 15 minute rok chalkho chinnok lama takpana sogya konogo himui ma tong konek chalu chinnok bolong bai norong no mia sakana prai 3 kilometer rok haksal chinnok bai bolong lengmani manaka haisi singmia o jaga no intro khalango kai nogo bo borok gelmel bai or intro ma khaibeso mia ekdom paile bagai ngenarok nugui ma khana singmia intro boja khaipai o kheta or kasara phai sing intro khaipe mia kai leveleng suka ngai direct nogo thangai mala sinai norok bai A few moments later. So finally nogo sok pai kha belakna lengkha kai norok bai kok sanan photo mod kri kha mugtri ni bas ka marang kha gai tinin blog omsun na haina haina rok bai next blog o mala fish ne